Was ist los, Daniel? Schütze! Stillgestanden! Präsentiert das Gewehr! Ja, so, komm, los. Lass er los einfach. Loslassen.